Makantayon. Ayan. Jumping salad na lasik. Pero da pa lang. Tapos kinirog ng napoy. Makantayo. Masan. Mas. Sarap. Limas. Tapos kinirog na po. Limas nun dapat sila na. May pada ang mahilig ang kilaw tilasek. Sarap. Kinlamot. Mas. The best. Mas eh. Mahal. Rapsa. Mahal. Limas. Limas. Diyan, tinunok kayo ha. Kaya ba? Hindi pa kaya ni Jero. Boss, kan. Siapa? Ya, imasnya. Mungkin pinangalsam ko to, dalayap. Ya, Limas. Masat peres na, ito dalayap na. Yan.
Yan. Patay pa. Ano pa naman? Kamalan. Batyang ka? Yung mga adalasek? Nakano kaya ni bakit guyet? Hindi pagpatog. Pagpasam. Sila na ano lahat daw. Yung luto ka ulit yun, ha? Diba? Diba? Nakaimas na yan. Dati ko natin namin, kamatis, nata, lasunan, aya. Dapat sili na. Mas. Bapal na bagat ko. Ano makasida guyok. Hey, boss.